Issand, ava mu huuled, et mu suu kuulutaks sinu kiidetavust. Jumal, tõtta mind päästma. Issand, rutta mulle appi. Au olgu isale ja pojale ja pühale vaimule. Nõnda kui alguses oli, nüüdki on ja jääb, igavesest ajast igavesti. Aamen. Vürstidki istuvad ja kõnelevad ise keskis minu vastu. Aga sinu sulane mõtiskleb sinu määrustest. On ju sinu tunnistused, mu rõõmustajad ja mu nõumehed. Sinule ma jutustan oma teid ja sa vastad mulle. Õpeta mulle oma määruse. Oma korralduste teedest lase mind aru saada ja ma tahan meelt mõlgutada su imeasjade üle. Vale tee hoia minust eemale ja kingi mulle armust oma seadus. Ma olen valinud ustavuse tee. Ma olen pannud enese ette sinu seadused. Au olgu isale ja pojale ja pühale vaimule. Nõnda kui alguses oli, nüüdki on ja jääb, igavesest ajast igavesti. Aamen. Lugemine Püha Johannese evangeeliumist 6. peatükist. Au sulle, Issand. Järgmisel päeval nägi järve kaldal seisev rahvahulk, et seal oli ainult üks paat. Nad teadsid, et Jeesus ei olnud astunud paati koos oma jüngritega, vaid ta jüngrid olid ära läinud üksi. Tiberiasest tuli veel teisi paate selle paiga lähedale, kus nad olid söönud Issanda õnnistatud leiba. Kui siis rahvahulk nägi, et seal ei olnud ei Jeesust ega ta jüngreid, astusid nad paatidesse ning tulid Jeesust otsides Kapernauma. Ja kui nad leidsid ta teiselt poolt järve, ütlesid nad talle, Rabi, millal sa siia said? Jeesus vastas neile, tõesti, tõesti ma ütlen teile, te ei otsi mind sellepärast, et te nägite tunnustähti, vaid et te sõite leiba ja teie kõhud said täis. Ärge nõudke rooga, mis hävib, vaid rooga, mis püsib igaveseks eluks. Seda annab teile inimese poeg, sest teda on Jumala isa pitseriga kinnitatud. Siis nad ütlesid talle, mida me peame ette võtma, et teha Jumala tegusid. Jeesus vastas, see ongi Jumala tegu, et te usute temasse, kelle ta on läkitanud. See on püha evangeelium. Kiitus olgu sulle, Kristus. Pärast 5000 mehe toitmist ja vee peal kõndimist kuuleme Jeesust mitmel korral rääkimas eluleivast. Seda kujutatakse otse kui taeva manna asendajana, millega Jumal toitis oma rahvast Vanatestamendi pikal rännakul läbi kõrbe. Kui rahvahulk pärast toitmise imet taas Jeesuse leiab, ütleb Jeesus neile, et nad ei tule teda otsima mitte nende märkide tõttu, mida nad on näinud ja mida ta on teinud, vaid leiva pärast, mida neile süüa anti. Kõht on küll täis, kuid Jeesuse tegemiste mõte on arusaamatuks jäänud. Nad on näinud asju, mida Jeesus on teinud, kuid pole mõistnud selle taga olevat sügavamat tähendust. Toit, leib, mida nad on otsima tulnud, ei ole selles loos see, mis on tähtis. Tõeline toit on see, mis ei lõppe kunagi. See on toit, mida Jeesus pakub igavene elu. Siin näeme ka paraleele veega, mida Jeesus lubas Samaaria naisele Johannese evangeeliumis. Kes iganes joob vett, mida mina talle annan, ei anune enam iialgi, vaid vesi, mille mina talle annan, saab tema sees igavese elu voolavaks allikaks. Jeesus juhatab meid väljas poole füüsilise toidunälga. Juhatab meid toiduni,
mis juhatab igavese eluni. Ta näitab samm-sammult, mida see tähendab. Ning meie peamine ülesanne, mida peame täitma, on uskuda temasse kui sellesse, kelle isa on saatnud. Palugem. Jumal, sina oled meie päevade valgus ja annad ööle tõelise rahu. Me täname jõu ja õnnistuse eest meie tänastele ettevõtmistele. Tänu olgu sulle, et võime igal ajal olla sinu käte hõlmas. Ole meile sillaks õhtust hommikusse ja ärata meile öö möödudes uue päeva ja lootuse valgus. Seda palume Kristuse meie issanda läbi. Kuule meid, kui palume sinu poja õpetatud sõnadega. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõndaga maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Ülistagem issandat. Tänu olgu Jumalale. Issand, õnnistagu meid, hoidku meid kõigest kurjast ja juhtigu igavesse ellu. Aamen.